မင်္ဂလာပါလိုက်ချန်နယ်နေပြန်လေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့အောင်ကုန်မြန်မာဒီကရီဗျူလေးမှာတော့ကျွန်တော် transistor ရဲ့အခြေခံလုံးလုံးပုံလေးကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ် transistor ဆိုတာကတော့ဝင်လာတဲ့ voltage နဲ့ current တွေကို control လုပ်ပေးတဲ့ semiconductor တစ်ပိုက်မျိုးစားပဲဖြစ်ပါတယ် semiconductor ဆိုတာကတော့ကျွန်တော်ဒီပိုင်းလျက်ကူးမျိုးစားဖြစ်ပါတယ် transistor ကဘယ်နေရာတွေမှာသုံးတယ်လဲဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဖုန်းတွေကွန်ပျူတာတွေ tablet တွေနဲ့ချစ်ပြားတွေမှာသုံးကြတာဖြစ်ပါတယ်ခုလို semiconductor တွေအောင်မြင်လာတဲ့ခါမှာတော့ကျွန်တော် modern electronic device တွေမှာအများဆုံးအသုံးပြုလာတာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကွန်ပျူတာမှာပါတဲ့ CPU ချစ်ပြားတစ်ခုဆိုရင်ဒီကျွန်တော် transistor ပေါင်း2 billion လောက်ထည့်ထားတယ်လို့ဆိုပါတယ်အဲ့တော့ transistor ကကျွန်တော်ဒီ modern electronic တွေမှာဆိုရင်အရန်ကိုရေးပါတဲ့အခြေခံပစ္စည်းတစ်ခုအခြေခံ component တစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ် transistor တွေကိုဘယ်နေရာမှာအသုံးပြုရတာလဲဆိုတော့ကျွန်တော် switch အနေနဲ့အသုံးပြုကြပါတယ် on off switch နေရာမှာဒီ transistor ကိုအသုံးပြုခဲ့ကြတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ကျွန်တော် switch ဆိုတာကတော့ကျွန်တော်လူအားနဲ့အဖွင့်ပိတ်လိုရတာဖြစ်ပေမဲ့လို့ဒီ transistor မှာကတော့ switch အနေနဲ့ဆိုရင်အဲလူရဲ့အားမလိုဘဲနဲ့ auto အဖွင့်ပိတ်လုပ်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ပြီးနောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော် amplification လို့ခေါ်တဲ့ကျွန်တော်ချဲ့တဲ့ဟာတွေပေါ့အတန်ချဲ့တာတို့ line ချဲ့တာတို့ signal ချဲ့တာတို့နေရာမှာလည်းအသုံးပြုပါတယ်။ကျွန်တော် line သေးသေးလေးလွတ်လိုက်တဲ့ဟာကိုဒီ transistor တွေပြီးတော့ line ကြီးဖြစ်တော့ချဲ့ပေးတာတို့အတန်သေးသေးလေးလွတ်လိုက်တာကိုဒီ transistor တွေပြီးတော့အတန်ကြီးဖြစ်တော့လို့အခြေပြတာမျိုးခြေပြတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အဓိကလုပ်ငန်းကတော့ကျွန်တော် switch နဲ့ကျွန်တော် amplification ဖြစ်ပါတယ် transistor မှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်နှစ်မျိုးရှိပါတယ်အဲ့တော့ BJT လို့ခေါ်တဲ့ bipolar junction transistor နဲ့ကျွန်တော်တို့ FET လို့ခေါ်တဲ့ feedback transistor ပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ video လေးမှာတော့ကျွန်တော်တို့အဲ BJT လို့ခေါ်တဲ့ bipolar junction transistor လေးကိုကျွန်တော်ဒီ video လေးမှာတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ bipolar junction transistor လို့ခေါ်တဲ့ BJT transistor မှာဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့တိုက်အားဖြင့်နှစ်ခုရှိပါတယ်အဲ့ဒါကတော့ ambient နဲ့ PNP type ပဲဖြစ်ပါတယ် ambient ဆိုတော့ကတော့ negative positive negative ဖြစ်ပြီးတော့မှ PNP ဆိုတော့ကတော့ positive negative positive ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော် P ဆိုတော့က positive ကိုပြောပြီးတော့မှ N ဆိုတော့က negative ကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ junction အားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ P junction N junction B junction ဆိုတော့ ambient မှာဆိုရင် N junction B junction N junction ဆိုပြီးတော့မှရှိပါတယ် junction ဆိုတော့ကတော့စုံမှတ်ကလေးပါစုံမှတ်တို့လမ်းစုံတွေသဘောပါဗျတကူးမှာကျွန်တော်တို့တစ်ခုနဲ့တစ်ခု P နဲ့ N နဲ့ကြားမှာ junction တစ်ခုရှိမယ် N နဲ့ B နဲ့ကြားမှာတစ်ခါ junction ရှိပါမယ်ကျွန်တော် diode နဲ့ပြောမှာဆိုတော့ diode နဲ့ပုံစံတူတယ်လို့ပြောကြပါတယ် diode ကတော့ကျွန်တော်တို့ P junction N junction နှစ်မျိုးရှိပြီးတော့မှဒီ transistor မှာတော့ P junction N junction B junction ဆိုပြီးတော့မှရှိပါတယ် bipolar junction transistor တွေမှာဆိုရင်ကျွန်တော် type နှစ်မျိုးရှိတယ် PNP နဲ့ NPN ရှိတယ်လို့ type တစ်မျိုးစီမှာလည်းကျွန်တော်တို့ terminal လို့ခေါ်တဲ့6ချောင်း3ချောင်းလေးတွေရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ base ရယ် collector ရယ် emitter ရယ်ဆိုပြီးတော့မှ3ချောင်း3မျိုးရှိပါတယ်ကျွန်တော် base ဆိုတော့ b ဖြစ်နေစားသုံးပြီးတော့မှာ collector ကို c ဖြစ်နေသုံး c c ဖြစ်နေဟိုပြောဆိုကြပါတယ်ပြီးတော့ emitter ကိုတော့ကျွန်တော်တို့ e ဖြစ်နေအသုံးပြုပြီးတော့မှာပြောဆိုကြတာပါဖြစ်ပါတယ် vce ပါဒါပေမဲ့ဒီနေရာမှာကတော့ bear base bear collector bear emitter ဆိုပြီးတော့မှာနေရာအတိအကျရှိမနေပါဘူးတို့တွေလိုရဲ့အခါမှာလိုသုံးပြုနေအောင်လို့ base တွေ collector တွေ emitter တွေကနေရာမျိုးစုံပြောင်းနေတတ်တာရှိပါတယ်တကယ်လို့အဲ့ဒါတွေကိုသိကျင်နေဆိုရင်တော့ကျွန်တော်မီတာနဲ့ထောက်ပြီးတော့တိုင်းလို့ရတယ်လို့ဒီကုတ်ကိုဖတ်ပြီးတော့လဲကျွန်တော်တို့ Google မှာသွားပြီးတော့မှရှာလို့ရပါတယ်။ဒီမှာစဉ်ဒီမှာစဉ် bipolar junction transistor BJT လို့ခေါ်တဲ့ bipolar junction transistor အဲမှာဆိုရင်တိုက်ကနှစ်မျိုးရှိတယ် PNP ရယ် NPN ဆိုတဲ့မျိုးရှိပါတယ်။ဒီမှာစဉ် P က positive ကိုပြောတာဖြစ်ပြီးတော့မှ N က negative ကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်။အဲတော့ positive negative positive ညာက NPN မျိုးစားမှာစဉ် negative positive negative ပါဒါဆိုရင်ဒါကဆိုတော့အတိုင်းပါပဲ bipolar junction transistor မျိုးစားဆိုတာမှာတိုက်ရိုက်ခုရှိတယ်ဒီမှာဆိုရင် junction เนี่ยဘယ်လိုရှိရဲ့ဆိုတော့ P ရဲ့ဂျားထဲမှာအဆက်ဆက်ကလေး junction ဆိုတော့အဆက်ဆက်ကလေးဒီအပြင်မှာစုံမှတ်တူကျွန်တော်တို့ဓာတ်စုံတို့ကို junction နေနဲ့တုံးပါလေအဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင် junction က P junction N junction P ဒါက PNP တိုင်းမှာဒီမှာဆိုရင် NPN တိုင်းမှာဆိုရင် N junction Pmachine and အဲဒီ ambient တိုင်းနဲ့ EMB တိုင်းရဲ့ဘောဖြစ်ပါတယ်။ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာဆိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီကောင်ကဒီ transistor တစ်ခုရဲ့ transistor ရဲ့ပုံပေါ့ transistor တစ်ခုရဲ့ clear ကကလေးဒီနည်းနဲ့ base ပါ B ပါဒီဘက် B တစ်ဖက်တစ်ချက်မှာကတော့ C ဒါမှမဟုတ်လည်း E ပေါ့ collector နဲ့ emitter ဖြစ်ပါတယ်။ဒီမှာဆိုလဲလို့ပါပဲ ambient တိုင်းမှာဆိုရင် clear က P ကပြေးပါပြီးတော့တစ်ဖက်တစ်ချက်ကကျွန်တော်တို့ C နဲ့ E နဲ့ collector ဒါမှမဟုတ်ရင် emitter ဖြစ်ပါတယ်အဲဒါကဆိုတော့ပြောပြတဲ့ပုံလေးပဲ PNP နဲ့ NPN မှာ
चलो एंड पी एम पी में सो एंड नेगेटिव दी बेस बेस दी नेगेटिव मासी बारे अरे गलो ये तो फिर से मासी के पी डी आर ओ कॉल डाने इमेज आ रही थी बारे मैं एम बी एम सो ले नरो डिमा पी का खलिया पी डी बेस के बारे पी का एन एक आर ओ कॉल डा नाम में इमेज आ रही बारे तो सो ये जरूर फ्रेंड्स दागा ढाई उन्हें टू वेलु बियो जा बारे देखो ढाई मासी जागा पी के ए पी के सी ए एन के सी ए में सी बारे पी डाली आरो चलो ढाई ये पी डाली बा गिलु ढाई वो यहाँ ठीक चें सलाई में सुने पी एम पी न्यूज आठ बजे सारे पी एम पी न्यूज आने दू बारे गिलु लो मोबाइल ने फेंजी दी यहाँ ये फेंजी सलाई में सुनो एम पी एम न्यूज आने दू बारे ता चलो ढाई ने तबो वाजे तू ये हाउ क्या आते बारे चलो रिमान थर्सडे स्टाइल पी डाली उपयोग में सुने मतलब वाइन सुखे वामे सवाइन सुखे में जो माँ ली जूली सुखे में जो माँ नींद जाऊंगे सुखे में अब वो ली रंगा डिग्री था उधर दो में अब वो ली रंगा डिग्री साइबियो सेंड दो में कि यहाँ माँ जो न्याली डर में न्याली या तीन मुठड़े न्याली अरे थोड़े से स्टार्ट कूलों ये रहते ही डाली थी बारे कि माँ जो न्याली उची जीरो माँ यहाँ बारे बड़ी मेरे में इमेटा ई के बारे जो का खले हारी फेस बी के बारे ima chane hagaro kolata siba dibu khani sibare nga dinya o ti dinya phe yo ba dai le so au chuno wa ti nai ma le nya ga apin thwa ni le i i ba go thwa da bo i ga ro mye le nya si de ba ma i si de yo i thwa de so yin i ba go thwa de so yin dikon ga ambient dai ba chuno ro ma khe ri ha le ba i thwa yin ambient dai ba အဲ့ UN နဲ့ဆိုတော့ PMB တိုက်ပြမှာပေါ့ကျွန်တော်တို့ MPN တစ်ခုအမှတ်ထားတာနဲ့ဒီနေ့ PMB ကိုဆက်ကျင်တဲ့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်။ဒါဆိုရင် E ထွက်တာဖြစ်တဲ့တော့မလို့ MPN တိုက်ဖြစ်ပါတယ်။ MPN တိုက်ဆိုရင်ဒီချက်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာခလျာ base ပါဒါက collider ဒီဘက်က emitter အဲ့တော့ CD CD collider BD base ED emitter ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ဒီမှာ PMB တိုက်ဖြစ်တဲ့အတွက် base D plus positive ဖြစ်ပါတယ်ကျန်တာတွေက negative တွေဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ b ကလည်း positive ဒီကောင်တွေက negative ဒါတော့ကျွန်တော်တို့မှာဒီ transistor ရဲ့အလုပ်လုပ်မှုလေးကိုပြောမယ်ဆိုရင်အရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့ charge ကိုခေါ်တယ်လျှက်စစ် voltage ဒါမှမဟုတ်လည်း current တစ်ခုခုပေါ့ဒီမှာ charge CHERG charge လို့တွင်းလိုက်ပြီဆိုရင် charge ကအပေါင်း charge ပေါ့အပေါင်း voltage အပေါင်း currentကျွန်တော်ကအပေါင်း charge နဲ့လိုက်ပြီးဆိုရတယ် B နဲ့ E နဲ့ကကျွန်တော်တို့ကဒီမှာ forward bias ဖြစ်ပါတယ် forward bias ဆိုတာကကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ကိုအဲ B ကနေဒီ E ကိုစီးတာပြောမလို့ junction ပေါ့ B junction ဖြစ်တယ် B junction ဖြစ်သွားပါတယ် B junction ဖြစ်သွားပါတယ် B junction ဖြစ်သွားပြီးဆိုရတယ်ဒီ transistor တစ်ခုလုံးက on state ဖြစ်သွားပါတယ် on state ဆိုတာကဖွင့်သွားတာပေါ့အရင်အကုန်လုံးက active ဖြစ်သွားတဲ့သဘောပါ on state ဖြစ်သွားပါတယ် on state ဖြစ်သွားပြီဆိုတော့ဒီ collider နေပြီးတော့မှ emitter ကိုစီးပါတယ် collider နေပြီးတော့ emitter ကိုစီးရဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ကြရင် C ကနေပြီးတော့မှ E ကို flow သွားပါတယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီပုံလေးနဲ့ပြန်ပြကြည့်မယ်ဆိုရင် B ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ positive charge ပြီးလိုက်မယ်ဆိုရင် B နဲ့ E နဲ့ forward bias ဖြစ်တယ်ဖြစ်တဲ့အကြောင်းမလို့ on သွားမယ် on တဲ့အကြောင်းမလို့ C ကနေပြီးတော့မှ E ကိုစီးသွားတယ်ဒါပဲကျွန်တော်တို့ B မှာကြည့်တဲ့အခါမှာ B မှာတော့အမြင်နဲ့မဲ့ B ကကျွန်တော်တို့ voltage နည်းနည်းလေး 0.7 voltage တော့ပဲပေးရတာဖြစ်တဲ့အကြောင်းမလို့ voltage ကိုထိမှုလို့ကျွန်တော်ပြတယ်ဒီမှာ register လေးပါပါတယ် register လေးက 1k 2k 1k စသဖြင့်ရှိပါတယ်ဒါ register လေးခံပြီးမှလာရင်ဝင်လာတဲ့ charge ကိုထိမှုတော့မှ0.7 ဘုတ်ပတ်ချလဲတော့ရပြီဆိုရင်ဒီစပြီးတော့မှ B နဲ့ E နဲ့ forward bias ဖြစ်တယ် forward bias ဖြစ်တဲ့အတွက် on state မှာရောက်တယ် on state ရောက်တဲ့အတွက် C နဲ့ E ကိုကျွန်တော် flow ပါတယ်အဲ့တော့ဒါကကျွန်တော်တို့ switch အနေနဲ့တုံးနေဟာဒါခလုတ်အနေနဲ့တုံးပြီးတဲ့ပုံစံပါတကယ်လို့ amplifier အနေနဲ့တုံးပြီးမှဆိုရင်တော့ phase ဆိုတဲ့မျိုးကကျွန်တော်တို့ဒီ current တိတိလေးလာတယ် current တိတိလေးဝင်ထောက်တယ်ပြောမှဆို current ကလောက်ရှိမယ်ဆိုရင်30 milliampere milliampere လောက်ရှိတဲ့ဟာလေးကဝင်ထောက်လာပြီးတော့မှ E နဲ့ဟို B junction ဖြစ်မယ် B junction ဖြစ်ပြီးတော့မှ C ကနေပြီးတော့မှ
EO flow man. Flow the kama jaro. Ia ni tadi one video ma. Si ia ni video ma EO flow the kama. Current C dua lah sini tuan. Check ini ni amplification ini ni. Tunggu ya bare. AM, right? Amplification ni tunggu ya bare. Tunggu atas chase jadu. Tunggu line chase jadu ma. Tiba tuan ini tunggu ya bare. Agar oh jenar PN type je deh transistor ya bunga. Jadi kalau PNP type je deh transistor ya bunga itu sudah masih barai. So ada yang awe sawai ni sudah awe. Malaysia ni dah me. Ia mana minjau ni teh me. Jadi mana lirang hari di sahmi usir me. Mana lirang hari di sahmi udah tau me. Jadi mana nyali barai. Nyali ya so juga. Atau ni ni dikata lo awen mana nyali awen. Nyasi je barai ini je. Ini betapa barai. वगैरह क्लेरी फीस के बारे जने हारी कॉलर डाफ के बारे और अभी मराले दी पीएमपी टाइप फिर रह जाऊँ मुलु जो क्लेरी फीस दी पी क्लेरी फीस दी एंड एंडी नेगेटिव और अभी माँ ई सी ई की कोंगा एंड फिर रह नेगेटिव फिर फर्श का पॉजिटिव और अभी वो नसीब हमें तीन या मसले सो तो वाले हुए चलो लिया Tuh mami, ya sih ma, tu PV itu minus tuh mami, minus charge tuh mami, minus charge tu nanti dekhanen, tu nanti dana di mana registrasi kan video mami sebarae, kudi utai mudra registrasi kan video mami, di video utai lebarae, thale dekhama, ni iya, forward bus tu dekaja mulu, di jenjang sebarae. Mesin tu deh, mesin tu tu rana, onstek gulau dua barai, onstek tu rup punya aci ni wo, punya aci jauh dua rejam mulu, ini medan ibu ma, kolor dau si barai, biar ni, iu, di mana mesin tu dua rejam mulu, iya ni ibu ma, siu si apa barai, nah onstek tu dua rejam, iya ni ibu ma, siu kolor dau si berapa barai, iya ni ibu ma. Ia ni video mah CU luar. Jisau nazar time ni, di base kan ni wen ada lihat sih ka, 0.7 bulan awal sih jadi terjemah mulu. Jom ada contoh terdekat, di ia ni video mah CU terdekat mah, karena C ni netto awal eh, itu terjemah mulu amplification lu, kore atau change mu mah, lain change mu mah, tu biru ya awal eh. Jadi jangan orang nak kulong, so ni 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 tu mungkin ada amplification ni ni le, tu mungkin apa le? Macam ni, jika negative filter jauh mulu, biasa base tu negative charge filter dapat apa le? Negative charge filter jauh mana, di transistor tu online dapat apa le? Kalau di mana negative charge mana biasa ni, positive charge tiga macam ni, di mana biasa ni EU, jadi macam bau, forward pass macam biasa ni, reverse pass tu dapat. Perkara itu dua ribu jam mulu, jangan ostrik kita masih barang, ostrik kita masih barang. Tangan jenuh MBM, macam ni. Tangan face cap positif, face ku, adi mana chest biru kama, jenuh plus biru barang. Jikalau ulu movement, minus biru macam ni, minus biru macam ni, biar ECU. तो मसीरो वाऊ मसीरो ने तो जब मुझे दुआ का रफाबेस के दावी तो माँ बी जंक्शन है मसीरो बी जंक्शन मसीरो ने तो है सी जंक्शन है मसीरो वाऊ ऐसे ही माँ ऑस्टेक के तमाम के बारे अगर आज चीगा माँ अगर थोड़े से चार्जर में वहीं से चीगा में के बारे तो ना बोलने पे अंदर जी में से माँ थोड़े से स्टार C B E ya, C ya negatif, E ya positif, E ya negatif. Ada base ni positif filter terjemah mulu, positif charge ni nanti khamasan ni. B ya ni E u, jadi forward bias filter terjemah mulu. Onstage cipare, onstage cipare terjemah mulu. I kalau dah ni bila mah, I metago dia si jauh C E C jora cipare, C E C jora terjemah mulu. Mana boleh, amplifikasi malay tu mungkin apa le, sun malay tu mungkin apa le. Agar sesuatu hal yang jauh juga, so nampaknya fizika positif itu melalui negatif charge filter yang khamasui, ini
Ini ini ya, reverse reverse itu dari rejang mulu, dongga ostek lum lum do bau. Yo amplification ini le, tuh lum nyara bau. Agar ada mikir deh, PM bintai ba, PM bintai maksudnya, dia negatif ba, negatif itu jauh negatif charge bilai deh kamar maksudnya, dia ga power best di video ma, di transfer dari gulu ma, ostek cebare, ostek itu dari dua, ma imedan di video ma, kalau dau, jadi C do bare. Asi itu aja amplification ini tuh mungkin ada tuh, tuh ini nene tuh mungkin apa aja. Mungkin ada kalau sesuatu PMB, base kan negatif ban, base nih base kan negatif itu, mau plus charge bilai deh khamasuin, dia nih EU belum sih, itu kan sih nih EIC belum sih itu aja mulu, os stage itu apa aja, amplification nih macam itu wow, macamin, terus dia valilu deh, dia valilu deh, dia valilu deh seno. Dia roh jadi kontrol tamine, tamine itu di nukli itu, jadi kontrol lo bi barai, CD itu nukli itu, jadi kontrol lo bi asli barai, please pak, ini re ini dia roh susus kevi awa, mungkin ada lihat si ini itu, jadi diga tesang biri asli barai, cuma CD itu kalau daga roh jadi output tamine asli barai, atau tamine asli barai, daga roh cermin mata asli barai, daro chicken ini cermin doa asli barai, cuma soalnya jadi IB ye, IB, IE, IC ye, jadi biasa C ni hal ini tu, C ni non, C hal ini tu, cuma dah habar eh, cuma I sebagai karam ah, C sebagai B, cuma soalnya IE sebagai ini dah karam, cuma soalnya IC sebagai ya kalau dah karam sebab eh, jadi IB sebagai base karam ah, aneh dong sebab eh, lawas sih tu sebab, same mili mh, same mili mb ya lawas sih sebab eh. Ini sudah karo, ini tadi karoma, ini tadi karang karo, nyasung sih bareng, karo nyasung sih de, karo ini tawa, maksudnya IC sudah karo, jadi kalau tak karoma, kalau tak karang karo, nyaro nyare, lelet sih bareng, kalau base de nyare, ini de nere, kalau cuma formula aja maksudnya, ini sudah, jadi ini tadi karang udah jenis ini, IC ne, IB ne, pambiya masih bareng. Langsung itu aja ni cikin aja, lepas bawa nak lelai macam tu nolai malay, tu nama dia si dia tu le, kumama, tu nama mangai tu jawab le.